Assalamualaikum Laskar Ngarit Bres dimanapun Anda berada. Jumpa lagi dengan saya Dr. Walisa di channel YouTube Sahabat Satwa TV yang akan berbagi tips dan informasi seputar hewan ternak. Ada 5 pertanyaan yang hari ini akan kita jawab. Pertanyaan dari Laskar Ngarit yang sudah masuk ke kolom komentar. Pertanyaan yang pertama, pedet umur 1 bulan di lutut depan ada benjolan, apa Pak Dokter? Yang kedua, apakah virus yang sekarang lagi ramai ini bisa menular ke sapi? Siap. Yang ketiga, ada sapi sudah dirogoh mantri, dinyatakan belum hamil, tetapi saya hitung dari IB sampai sekarang itu tidak ada gejala birahi. Apakah bisa dianggap bunting? Oke. Yang keempat, sapi batuk pilek sampai tidak mau makan, sudah disuntik mantri dan dokter berkali-kali tidak sembuh dan sampai sekarang makin kurus. Itu akan kita bahas. Lalu pertanyaan yang kelima, Pak Dokter, apakah penyebab dari plasenta tidak keluar? Dan kemarin sapi saya dirogoh mantri, kotiledonnya sampai lepas ya, ada merintil gitu ya. Itu apakah berefek jangka panjang? Siap Laskar Ngarit Bres di mana Anda berada. Itu tadi 5 pertanyaan dari Laskar Ngarit yang hari ini akan kita bahas satu persatu. Pertanyaan yang pertama, Delaris bertanya, pedet saya umur 1 bulan, di lutut depan sebelah kiri ada benjolan, tidak keras. Kenapa? Itu bisa karena abses. Kalau kejadiannya cepat itu bisa karena abses lah. Abses itu adalah luka di bawah kulit yang sudah sampai terjadi perdarahan, sudah terjadi infeksi, sudah muncul sel darah putih, bahkan sampai ada nanahnya. Jadi konkret, Delaris panggil dokter, lakukan evaluasi karena takutnya bila infeksi ini menjalar sampai ke persendian, khawatirnya menyebabkan cacat permanen atau paling tidak sulit disembuhkan karena ini di persendian. Kita tahu semua luka yang ada di persendian atau yang bergerak itu lebih lama sembuhnya daripada yang tidak di persendian atau tidak di organ gerak. Siap, itu jawaban dari saya. Jadi mungkin kena bentur, mungkin kena injak atau kena tusuk, sehingga ada proses radang, infeksinya masuk sehingga menyebabkan terjadinya abses. Oke, Laskar Ngarit. Pertanyaan yang kedua, Gea bertanya, bos mau tanya, apakah sapi bisa tertular virus yang sekarang beredar? Terima kasih. SARS-CoV-19 apakah bisa menular ke sapi? Tidak bisa menular, atau paling tidak belum ada penelitian yang hasil resminya sudah diumumkan bahwa sapi bisa tertular virus COVID-19. Itu jawabannya. Oke. Sigit 66 P bertanya agak panjang. Pak, mau tanya, sapi saya sapi darah. Kemarin saya rogohkan, kata mantrinya belum hamil. Oke. Tapi saya hitung dari awal IB sampai sekarang, sapi tidak pernah mengeluarkan lendir bening. Oke. Dan vaginanya tidak abang-abu anget, vagina tetap mengecil. Sapi juga tidak pernah teriak-teriak. Pertanyaannya, ciri-ciri lain sapi hamil 4 bulan apa selain merogoh? Soalnya dari awal IB sampai sekarang udah 4 bulan. Rumusnya, sapi birahi yang gejalanya dominan, dia tidak mungkin bunting. Oke? Birahi yang gejalanya sempurna dominan, dia tidak mungkin sedang bunting. Sapi bunting umumnya dia tidak akan muncul birahi, Laskar Ngarit. Kenapa? Karena hormonnya berbeda. Oke, nah Laskar Ngarit, tetapi sapi bunting itu masih ada 5-10% yang menunjukkan gejala birahi. Sapi bunting 5-10% masih ada yang menunjukkan gejala birahi karena terlalu tingginya kadar estrogen, Laskar Ngarit. Oke, jadi bila dari IB sampai 4 bulan tidak menunjukkan gejala birahi, memang bisa jadi sapinya jenengan bunting.
Apalagi bila dilakukan pemeriksaan di usia 4-5 bulan, ini memang cukup sulit karena posisi anaknya agak ke bawah, turun ya. Jadi memang sulit lah sekarang. Maka dari itu, bagaimana cara melihat sapi 4 bulan bunting tanpa merogoh? Umumnya sapi bunting tidak birahi. Yang kedua, dia akan ada pertambahan berat badan. Yang ketiga, bulunya semakin mengkilat. Yang keempat, nafsu makan dia meningkat. Yang kelima, dia bisa lebih kalem, lebih keibuan karena di sini hormon keibuan, hormon yang menjaga kebuntingan itu sedang dominan. Oke? Itu setidaknya yang bisa saya sampaikan. Tetapi bila nanti usia 5 atau 6 bulan dengan ragu kok masih tidak birahi, usia 6 bulan diperiksa sudah sangat jelas sekali. Siap Laskar Ngarit. Pertanyaan yang keempat dari Almira Maulidia bertanya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak dokter, nah ini penting banget ya, Pak dokter, penyakit batuk pilek pada sapi obatin nopo? Saya selalu menyarankan pada jenengan hindari bertanya obatnya apa, tetapi mengganti dengan mohon saran dan solusi. Karena tidak semua masalah itu bisa diselesaikan dengan obat. Dan ketika dokter ditodong obatnya apa, seakan-akan dokter ini jenengan posisikan sebagai dukun. Hanya dengan terawangan goib bisa memberikan obat. Tidak semua masalah penyakit, tidak semua masalah di kandang itu bisa berakhir atau bisa diselesaikan dengan obat. Konkret, tanyakan Pak dokter, mohon saran, mohon solusi, mohon pertimbangan. Bagaimana baiknya? Seperti itu lebih enak. Oke, akan saya jawab. Sampai tidak mau makan sapinya, sudah disuntik berkali-kali. Jadi, jenengan tinggal tanya aja ke mantri dan ke dokter, diagnosanya apa? Ketika diagnosanya pneumonia atau radang paru-paru, seharusnya jika tidak ada infeksi sekunder cacing hati, maka dia bisa sembuh dengan beberapa kali pengobatan. Tetapi, bila sakitnya itu MCF, bila sakitnya itu SE, bisa sakitnya itu bovine viral rhinotracheitis, ini memang sulit untuk diobati. Namanya virus, sifatnya self-limiting atau tubuhlah yang menyembuhkan dirinya sendiri dengan cara terbentuk antibodi. Jadi konkretnya, jenengan bisa tanya lagi ke dokter, tanyakan, dok, diagnosanya apa? Mengarah ke apa? Itu yang pertama. Yang kedua, pengobatannya jenengan pendekatannya seperti apa? Tujuannya apa? Tujuannya apa? Bahkan jenengan akan tanya, dokter bawa sepet, itu tanyakan, itu obat apa dan tujuannya seperti apa? Peternak punya hak untuk menanyakan itu. Bahkan dokter yang baik akan menjelaskan, Bu, ciri-ciri sapinya jenengan A, diagnosa saya B. Nah kan ya? Lalu diferensial diagnosa, kemungkinan yang lain adalah C, D, E. Nah, pendekatan yang saya lakukan, saya melakukan pengobatan arahannya ke sini. Bila sekian hari tidak sembuh, maka lakukan ini. Itu mantap kalau punya dokter seperti itu. Jadi dia terbuka, menyampaikan, istilahnya ditanya, dia menjawab dengan baik dan solutif. Bila tidak mampu menyelesaikan permasalahan, dia akan merujuk atau menyarankan ke solusi yang lainnya. Jadi bisa SE, bisa MCF, bisa bovine rhinotracheitis, virus dan masih banyak. Kalau SE, kalau misalkan MCF itu sangat sulit untuk sembuh. Siap? Almira Maulidia, semoga jawaban saya mampu mencerahkan. Siap? Lalu pertanyaan terakhir dari Titik Widianto. Assalamualaikum Pak Dokter. Waalaikumsalam. Penyebab plasenta tidak keluar dengan sendirinya itu apa ya? Oke. Plasenta tidak keluar dengan sendirinya, ini namanya adalah retensio plasenta atau plasenta yang tertahan, Mas Kanari. Plasenta yang tertahan disebabkan oleh penyakit infeksi. Yang kedua, induk kurang nutrisi. Oke. Yang ketiga, gerakan kontraksi uterus tidak berjalan dengan baik. Oke. Yang keempat, proses berkerut antara kotiledon dan karunkula itu tidak berjalan dengan baik sehingga tetap melekat. Paling tidak itu adalah penyebab dari plasenta tidak bisa keluar dengan sendirinya. Lalu ada pertanyaan,
Dan saya pernah lihat mantri waktu nguliti plasenta itu ada benjolan kecil yang ikut terambil. Satu kotiledon kalau tidak salah. Ada pengaruh tidak kalau kotiledonnya ada? Tidak ada pengaruh bila cuma satu atau dua. Itu namanya human error, tidak masalah karena di dalam itu sulit banget. Kita tidak bisa melihat, di dalam itu licin, di dalam itu panas, dan tangan kita itu capek. Dan ketika si sapi ini geol-geol itu juga akan membahayakan tim operator. Jadi penyebabnya itu, lalu ada 3 pendekatan pengobatan. Diambil manual, dibiarkan busuk tapi ada pengobatan, lalu menggunakan metode enzim yang mahal disuntikan pada yang ngelewer di luar vulva dan vagina. Oke, jadi itu Laskar Ngarit 5 pertanyaan yang hari ini bisa kita jawab. Semoga 12 menit waktu yang jenengan luangkan untuk menonton video ini membawa kebaikan dan video yang saya buat, video sederhana ini bisa memberikan manfaat, membawa kebaikan untuk kita semua. Matur nuwun, jangan lupa please like, subscribe, komen, dan ketik lonceng agar jenengan bisa mendapatkan notifikasi bila Sahabat Satwa TV upload video terbaru. Matur nuwun, masyarakat yang teredukasi adalah kekuatan sebuah bangsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laskar Ngarit beres-beres semangat.